Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe aini mung khe Tobin Chongpring se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se, Delhi, India ni doli ktorther chung samo dei, simo dei hing khe, ang kroi yamo hing khe, India ni capital wo election tini yo result ongmo khe 26 year, bosi 26 ni yakgu wo BJP plai ong ha. Aboro plai ong thing yo tini yo party gbangma batai ruhnai tong ou. Are pho abo ni skang wo Arvind Kejriwal bung sorkar phai yag naima khe miya rao wo sa ou, himba phaimai ya ong ye thanng ha. Akhe Rahul Gandhi saphi ou, Maharashtra wo BJP plai ongmo le Election Commissioner no lekha ri ye kau sungmo ba report khemo, abo bini thing yo bo election vote wo bo asuh voter ni bsing yo bo asuh brang paimo le brekhe pai ye thanng mi, bro khe chung akhe pai phi hing ye kau kasa tongmo tini yo aro ni Election Commissioner pho maha pho sakhlai ya. Himba abo dei khe de ongphi ye tong ha hing ye ma choung ou. Akhe buskang wo pho no tre Bihar rao wo election ong nai. Aboro pho bo ni team de aro thanngphi nou. Ba abo Maharashtra wo ongmo dei khe ye boro pho de ong ye tong ha hingmo ni kau rao no se chung si ya naima keha, ma mi hing khe keha magic figure chung hingmo dei hing khe abo dei khe ye ka ye thanngmai ou. Aro bo tini yo Arvind Kejriwal CM ye thanngmo chung nuh ha. Himba Congress rao khe tola wo se ongkhaihkhlai ye thanng ha. Abo dei kheno tini yo Delhi capital Indian haktor ni doli ktorther boro wo tini yo BJP party kplai ongmo nuh ha. Akhe tini yo Delhi ni capital Delhi wo pho no ha koloi ha, BJP 26 year ni yakgu wo paimo bai khe ye ha koloi ye chreh mchkru khe ye, tini yo baihsa msa ye, tini yo baji rao bodei khe saulai ye, mchru mchru khe chrehlai ye, bodei khe Modi sorkar aro pho plai ongphi ha bo Delhi wo pho. Ma mi hing khe asuh borsi gbangma 26 year naising ye, tini yo plai ongmo le keha history se. Ma mi hing khe tini yo Aam Aadmi Party no mchem ye asuh borsi brang pho no tui ye tongphimo. Bosi abo dei khe ye tini yo zero nching yo, lai thanngnaima 2013 wo, tini aro seat pho no BJP rao bang ya khe maimo bai khe ye waitham Bidhan Sabha wo brang kadi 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 ong ye 20, akhe 25, bodei khe kamo bai se tini yo khe, 26 year ni yakgu wo khe, ma mi hing khe, 5 bosi ba bosi ba khe chung ba ha hing khe, 25 bosor bosi 25 khe waisuh vote nai chung nai di, bosi 25 ni yakgu wo vote maiphimo hing khe, bosi ba waiha hing khe 26 year ka ye thanng ha. Abo dei khe bai se tini yo khe direct brang 49, 50 kasa kasi brang souh ye thanng ha. Abo bai no tini yo kplai ong ye Delhi wo koloi ha. Short khe bo video no nang nai di, subscribe khe di, ktang khe share khe di, comment khe di, and bo tini yo Delhi koloimo nai ye naigra di. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel bai nang tre krung ye tui di video kta mai sonang ba panda wo.